Leabhar Laethanta is an leabhar seo ina dochtúir léargas beag ar chuid donairecht chultúra. Tá spás an do chuile an de 3:35 lá na bliana agus gan bliana ar léthe lua leis agus gan lá sa teachtain a lua a chomhain na dátaí agus is féidir an sin le daoine dátaí ar mar óhéin cuimhnúir Laethanta breithe nó Laethanta comóra éagsúla a scríbhisteach an tá spás an leis an. Chomhaile sin tá níomh an de gach lá mar bunaíod go leor go chultúr na hÉireann ar éiltean na níomh agus mar sin de agus tá seannach lá an do chuile lá chuma agus rinnt beag óda sé le chuid de as cín lé álaí bhí thuúlamháin mar hapla de na scríbh cín lé hí go lé caiine agus as ceim danathir díor in Ireland agus mar sin de agus mar amach néil Festival of Lunasa. Anna chuid óla sin sa leabhar sin ar lán. Na seanach le thugtar an seo, tá chuid acu bunaithe ar seanach le bhainn sa le féile ar le agus an chuid eile acu bhainn sin leis an saol go ginearálta le daoine leis na tuairimíte acu agus na rudaí a tharlaíonn dóibh. I bhéidir na hÉireann is sé mí fhorth an chéad mhí gan éireach, mar a dúirt anta na reachtarí sa dáin in is teacht an airí ben lá dal an Tsína is tréis na fhéil bí bríde ordó me mo sheol. Bhíoch agus tá tábhacht le mí fhorth sa tradisiún Chrístaí agus sa tradisiún réamh Chrístaí in Éireann. Sin chéad lá go mí fhorth láil bríde, rugú bríd naofa a bhochairt chun de lú sa bhliain 1950 agus timpeall 1960 bhuanna sí mainistir agus chluchair i Gildara. Timpeall ar a mainistir seir sin a dás cathair Gildara. An sin tugadh imbolag ar a bhéile Celtach a cheiliúirtí timpeall an dara lá go mí fhorth. Bhí tuig impí an thrá sin a bhríd eile sin i bríd in an daide a bhfuil trácht ar i léar go bhála Éireann. Filleadh a bheith agus bandia agus bhíoch an nósán tinte a lasa agus impe ar a fás má a sholáthraíonn san éireacht. Tugtar na faoilí ar thréimh sé dheire an ghíomhaire agus thús an éireacht agus leathna an tanam sin ag pointe go dtí mí fhorth go léir. Tá pictúir sa leabhar seo freisin, tá pictúir go na naomhán a rinne agus ar J. King siar an sna 30 agus na 40 agus tá pictúir beag eile ar na leathanaí freisin a chur Alan Keo an dearrthóir sechan bud a chur an cuma an deas ar an leabhar ceapam féin. Léithe mé inis pí sa beag as mí Bealtaine. Is sé mí Bealtaine an chéad mhí gan saoire a bhéidir ina hÉireann agus tá antracht ar lá Bealtaine ar oíche le Bealtaine agus ar an mí ar fad sa bhéalaidis agus na seanáchail. Bhain tradisiún le Bealtaine leis an tír ar fad nach mór. Dúirtí go raibh drúcht lá Bealtaine go mbeidh don chreacan. Dá ní há do lábhas a drúcht, roimh éirí gréine maidin le Bealtaine, ní chéineacht thada ort is a scaoile. Sin píosaí beag eolais an seo a fuair mé as cnósach bhéile is Éireann agus tá annachuid eolais is tithin sin ar éiltean na bliana ar fad. Bhí daoine nach gcuirfeadh aon tine síos sula bhfeicead is deatach sa simléir duine eile. Dúirtí go dtógadh an bhean a bhí don de chlár an tíomhuatha dá bhfeicadh sí deatach acu a dosach. Bhainnach iascairí sláitíonn cuirfeadh roimh éirí gréine agus dhéanfaí gaidíní beagáilte agus chuirtín sna corcha iad agus ina go déidí le go mbeadh á éascaire go ceann bliana. Chuirtí gaidíní Bealtaine ar na cuinneoga na ceantaoine ar tharnaí an chacuin agus ar thamaíon chacuin agus ar theach ar bith ar a dhrisiúr gortí baine ann.